Ma lah Kak Ryan ko, ko. Kecek patang awak lamo lo siko, antah lah nimbau awak ko. Awak lah panik ni nak bapiti ah. Ma lah yo cari-cari ko yo. Ya ampun, aku lagi. Tak ada jalan nampak. Sampai ka lawik. Bodoh lah. Sampai batukang, sinan lagi. Kadang-kadang urang tu tak ado urang galak kamu kan. Kadang kamu ayo entah tu. Biaso kami siko mah. Woi, woi. Nampak Bang Ryan ah? Lah panik jadi ah. Aku mau nanyo, gadang-gadang. Ado gadang badan nang ketek urang-urang. Urang main itu ah. Ado lah jauah main. Ado ni. Adi ma nampak Bang Ryan dang? Mancari situ ah. Ah, makasih ah. Ah, mau main. Ha, Abang Ryan awak lah puta-puta mancari abang siko, Bang, kiro ah. Lah padiah gaya ini mah. Gaya jo nan ka dicaliak leh. Gaya ko lah kayo juo mah. Ha. Ini nan dipikia sasaku nak bapitih ciek lah ko tu ah. Ha, ndeh lah, Pak. Alah samo lo ah. Ha, ha, bacaliak ah. Nan bapitih wak tu. Ha, baca tu jalan kalua leh. Alah ka padok iko leh, Jim. Ha. Ado jalan ciek, Bang. Kito bae mamantau angko, Bang. Di ma lokasi, Bang? Ah. Di tampek parak uncu jelek tu ah. Ba, ah, tanang alah. Aden situ tangguang jawab. Serius tu? Pasti info mah. Ah. Ah, preman gue. Tadi nak ado si Ala lah. Akal kok. Ini kode, Bang. Ha. Lama nak. Woi, Tang! Woi, Tang deh. Bang, takajuik, takajuik dah nang, Bek. Kadang-kadang juga. Nak boleh tu dah. Dia perhati nang panik sih. Ah, masalah. Ini nak ado, baru panik. Ha. Oi, pajak bilang karajo nak itu tu. Ado nan ado kanai keceng kang ah. Ang keceng kang. Ado nan ado proyek kang, Kak. Ah, apo yo, kang? Ali ka talok raso. Ado telepon akak suang. Ah, telepon lah. Ah, tunggu di. Tak. Ah, kecek aja. Ha, nak ore tu tang ah. Cewek mangkek tang ah. Iko cek dah, nombor yang anda tuju sedang menuju ke tempat anda. Ha, nak ore tu jaro tu. Awak tunggu si akak siko deh. Nak ore tu lontang. Akak ko lamo caliak mah. Otak-otak lu. Wang tadi kecang bako lah baranti sang, Ju. Apo, Jim? Dek gara-gara minum kopi? Hah, kopi bisa lo baranti karajo bateliang. Ah, ndak. Kopi komandan den. Ah, yo. Kopi komandan nang bete, yo, ang, kadang-kadang, yo, antal lah, gitu, Cen. Ah, halo, Bro. Yo, iko nan tunggu-tunggu tangah. Ah, bah, jadi, proyek ko. Dah bawa barang ko. Alah, tinggal jalan awak leh. Sembarang, pantang. Ah, proyek ang ko. Iyo, pai se ang lu, itu inti. Ang laki bajuang, payo ang kami ko. Awak yo, nan di awak yo. Eh, aku. Elok, ah, elok jalan tu. Ko lai jalan babayo siko. Cantik, cantik. Wah, iye ko. Acik, acik, wah, ayo tu siko mah. Acik badanyo. Hati-hati, hati-hati. Eh, ko ka mangawak ko, Jim? Tapi ang pada, ang caliak se kami lah, Kak. Mantang deh, Kak. Siko lah, Jim. Siko lokasi ni. Siko lah nak agak apo yo, Kak? Nak agak apo potensi siko, Kak? Nak do itu. Serius tu? Ko serius, Wak Encik mah. Alah lengkap sado, Mak. Alah lengkap sado. Alah yang awak pasan tadi ado sado. Alah, alah. Ha, itu Kak lah mantap Kak namo. Mantap jua lah. Talua lupo. Talua minta pakai tu. Eh, ado talua ni. Yang mati lele, Kak. Ah, sana masuk ke dalam ko. Bia awak masuak ko, tanang lah, Kak. Eh. Ko. Ko nak ka angku mangadu, ah. Mamintak untuak mako angku, wah. Lah ndak bapitih tu, Ngku. Ko mancilok beko, lambek tu di urang. Ah, kok ba, kok ka mambegal. Badan tu nan ketek, Ngku. Ati istilah Ngku kini ko pandai-pandai kanakan tu. Lah, Ngku, tiga gua. Ah. Jadi mamantau ang ajak kan, Jin? Tanang ajo dari situ, Ngku, beko. Tapi di siko pada. Alah, den cak den jalan kalua mudik dulu ka yang. Ayo, tu saya. Beko ibo ko awak mintak mudik ko. Ayolah, ayolah. Malam hari dalam rumah. Oh, iyo, Pak. Lah tibo mah, Jem. Iyo. Alah babaun mah. Ni nak tibo angkuang tu. Raso den alah, tapi tanang dulu. Iko nak bamerek antu tu. Bamerek ko tu. Ayo, di sekarang. Iyo, ya, ni takanti dah. Eh, batilih juga mah. Kecewa lah tibo tadi, eh. Alah, alah, pas. Wih, ah, karajo preman tigo. Aino nampak ah. Ah, nyo karajo no. Ku caliak ST lu. Oi, karajo, eh, patang, eh. Aduh, nak lantik yang anjing jadi urang. Ah, lagi Allah. Ah, oke. Ah, lagi surang, surang. Kami ni mamantau nak ado piti tu. Pado mancilok banyak tu, ah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dari Rukiah kami, mah. Bako. Ah, kalau lagi surang, mah, aku mamantau dia. Iya, betul, Pak. Kami ado piti, Pak. Kok mancilok? Abi badan, Pak. Aku be kawan mambegal, badan beli puluh, Pak. Atu ka mau adu, Li. Atu ka nan dulu, adu dulu. Ya Allah, ya Tuhan. Ah, tu, Mak. Ambiak je dari Dim. Itu pun ambiak je lah, Kak. Ambiak, ambiak, ambiak. Ai, sakik, Pak, dulu ni, yo. Ngaco apa, oh, Mak? Eh, apa? Eh, maksud mantau iko karajo musyrik, karajo kalian surang. Apa, kek lah. Yo, yo, yo. Yolah, yo, yo. Mantau karajo siko surang. Jadi ko karajo musyrik, oh. Ah, caliak lo. Eh, kok dipikia-pikia ko. Iduik ini agak pada lo stek, oh. Bialah awak lah mantau siko. Mati lah urang tu leh. Jadi alam ko siko leh. Awak lo mungkin siko leh. Awak tidur.